Salut, c'est Super Olivier, j'espère que vous allez bien. Aujourd'hui, on se retrouve pour une nouvelle vidéo. Aujourd'hui, on se retrouve pour ma dernière vidéo d'aujourd'hui. On va jouer à Angry Birds Pop. Voilà, bon, vous avez un point d'eau, il faut mettre une image du jeu là. Bon, vous avez un point d'eau, on se voit à la fin pour une petite conclusion. Et le jeu, vous le mettrez en description si vous voulez y jouer. Ou sinon vous écrivez Angry Birds Pop sur le Play Store. Voilà. Mais vous le mettrez quand même en déclaration. Voilà, bon, un bandeau, c'est parti. Voilà, le jeu il est. Là. Allez, c'est parti, ça cherche les gars. Allez, c'est parti. C'est parti.
J'ai choisi le programme grande école parce que du coup c'est un grade de master et parce que ça m'a intéressé le fait de partir seulement en 3e année parce que j'étais pas prête à partir de la 2e et de me spécialiser plus tard parce que pareil je savais pas trop ce que je voulais faire. Nous en première année on a des cours de marketing, de management, de compta, de maths financières, d'anglais, de commerce et en plus je suis en English track aussi. J'ai fait le English track parce que du coup je suis très axée vers l'international et tous les cours sont en anglais.
Je m'appelle Alex Jeannot, je suis en BBA2. J'ai choisi Paris School of Business parce qu'elle est tournée vers l'international, y compris ses nombreuses spécialisations. J'ai fait un programme bachelor parce que j'étais plus intéressé de faire un programme de 3 ans. Surtout les spécialisations, j'ai trouvé très intéressantes. J'ai apprécié que j'avais même le temps de pouvoir changer d'avis et faire d'autres options comme gestion, comme comptabilité. Pour ma 3e année, j'ai choisi de faire une alternance en business development. J'ai apprécié cette formation parce qu'elle était tournée vers l'entrepreneuriat qui personnellement m'intéresse beaucoup. Sinon, mon master, je considère de le faire à PSB parce qu'ils ont des excellents programmes. Là, on se retrouve pour une petite conclusion. Là, vous avez vu le jeu. Si vous avez n'hésitez pas à liker, à partager, à commenter, abonnez-vous. Et on se retrouvera demain pour des nouvelles vidéos si j'ai le temps de les faire. Voilà. Tchuss.